Omushaija oitsirwe nibagira ngu aine emyaka 39 aitiirwe omu kyaro kya Gako omu muruka gwa Murumba omu gomborora ya Muramba. Aba nibagira ngu abaire nagyezaho okuza omuri Congo. Njyewe nari ndi mu murimo ubwo mbona inka, majije kubona inka baravuga ngu barayibye, ubwo ku bamajije kuvuga ngu barayibye ubwo batera induru. Eki nakyo ndakivugaho ndakyamagana kuko kujyana amategeko mu ntoki ntabwo ari byiza kuko bagiye barihanira hari igihe bakwica n'inzirakarengane. Rero nkaba ndi gusaba abaturage bafashe umuntu nk'ubwo w'umujura. Ntaho twagira ngu ntibarimu kuko buriya nta gace katarimo omusazi nangwa iki. Ngize ngu ntibarimu ejo yafatwa akicwa. Oitsirwe atsigire abaana bashatu. Twaza omu rurembo rwa Mbarara omu seeri ya Boma, Mbarara City North oku baagwerwa okagwe bwanyima y'okushanga ou baateekateeka ngu n'omuvugi wa bodaboda aitsirwe okurugiirira aha mijwarire n'ekyakimubaireho. Ekishushani ekiriho nooreeba ngu n'owa bodaboda waitu ahakuba nooreeba ahu barwaniire nooreeba ebinanka bya piki sitaadi nabiiha nikimanyisa ngu bodaboda yaitu nayo egyenzire. Reero munonga aba bodaboda na munonga abantu baitu ba Ntare siteegi emyanya egi eri haihi eyetoroire mpa, ogu omwanya n'omwanya mubi munonga naaba nimbashaba nyowe nangwa n'obwire obwingi shaaha emwe nimba nintaaha abantu bagira ngu shi iwe manya ngu hapana amagara nigakira amagana. Ekirungi twakutunga gye aha. Ekizibu kya chairman ni kimwe. Noreeba ku baihireho LDU. Reeba eshagama zoona nizeetooroora. Niinyenda kuteerera omuranga abeebembezi nainga aba securite, DPC, ba rdc n'ab'ekikukwataho nk'aba securite kureebeka ngu baateekaho amaani omu kwerinda omu bwire obu obwa Krisimaasi. Owa bodaboda owatufaho bambe twafeerwa kwonka titwabaasa kumumanya ahu arikuruga kwonka itwe nk'abeebembezi twashaasha. So abaana baingi aha layini egi ninga shi abavugi baingi ba bodaboda n'abandi n'obu bakuba abakazi nibashahuriraho obushaho bwabo so nkabi nimbashaba na munonga na munonga ninga shi LC1 ninga gavumenti bagyezeho kureba ngu twagira ebitaara birikumara then kiyambe security ya Boma. Fred Turyakira Kabango, Chairman wa Boma Cell nawe hariho ebi yangye kutugambira aha nshonga niyo emwe. Abaana ogu n'omurundi gwa kushatu layini niyo emwe oruguuto nirwo rumwe bakureeta abantu bakabaitiraho ahabw'okuba booma ahabw'obutagira security lights, street lights zirikwemariirira nazo zaakuba shaaha emwe n'ekicweka nibakukwata nibakwiba. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon Naketa Tuzarirwe.